kasaginaw biag ko mantay kay arigak no di kan mapuros patay pagtungpalat anan wenta pintas mo nga ingingong utemunay di metumanayasa ni kwam no dumteng ni patay agayat kaitan takasat sa diwampay yan tangay at toyak nga tarigagay siput pa'y di damdamo ngain ka masirpat kas ka manlatay dalayap kanangal sem kaniyak kasaginaw biag ko mantay kay arigak no di ka mapuros patay pagtungpalan anan wenta pintas mo nga ingingong utemunay di metumanayasa ni kwam no dumteng ni patay agayat kaitan takasat sa diwampay yang tangay at toyak nga tarigagay anan wenta pintas mo nga ingingong utemunay di metumanayasa ni kwam no dumteng ni patay agayat kaitan takasat sa diwampay yan